Leew es een Dinkj, wua wie ons drock met moaken. Un wan wie dän Radio aunswitchen doonen, doa es weinich, waut wie mea von hieren aus Leew. Un en de Kjoakj, wan wie Leeda sinjen doonen un wan wie aun Gott denkjen doonen, doa es weinich, äwa waut wie mea von räden doonen aus Leew. Oba ekj jleew, wan wie uk soo väl von Leew räden doonen, väle von ons haben een grootet Missvestentnis von waut Leew es. Un vondoag well wie aun dän Thema räden, waut es Leew? Ooda Gott es Leew. Wie wellen seenen, woo Gott Leew es. Dit es Poat von onse Series un wie komen nu to een Enj von dise Series. Un en dise Series hab wie jeseenen, wäa Gott es. Wie haben jeseenen, daut Gott es eewich. Wie haben jeseenen, daut Gott es perseenlich un heilich un es jerajcht un goot. Un wie weeten, Thema, waut wie seenen doonen. Vondoag well wie dit aula toopbrinjen un seenen, woo dit aula toopjebungen es en dit. Gott es Leew. Gott deit sikj openboaren no ons. Ea wie wieda gonen, well wie aunfangen met een Jebäd. Leewa himmlischa Voda, wie sent vondoag soo froo un dankboa, daut du met ons gonen deist. Un Gott, ekj bäd, daut du woascht ons vondoag zemorjes, soo wan emma wie dit hieren doonen un horchen doonen un seenen doonen, daut du woascht ons de Hoat rieren, daut wie kjennen en eene deepere Jemeenschoft nenkomen met die. Ekj bäd uk, Gott, daut du woascht met soone sennen, waut auleen feelen. Met soone sennen, waut kjamfen doonen met dise Idee, daut Gott an goot es. Gott, ekj bäd, daut vondoag diene Leew woat utjegoten woaren äwa ons aus Menschen, daut wie daut woaren werkjlich weeten, daut du ons goot best. Trakj ons no die selfst, Jesus Christus. Un ekj bäd, daut du woascht met mie sennen vondoag, wan ekj dise Bootschoft brinjen doo, daut du woascht mie halpen daut kloa utbrinjen, waut du mie opp daut Hoat jelajcht hast. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Ekj well vondoag von 1. Johanes Kapitel 4, 7 bat 12 läsen. Daut sajcht es dit: Leewa Frint, well wie ons unjarenaunda goot sennen, wiels Leew staumt von Gott. Wäa doa Leew haft, es von Gott jebuaren un kjant Gott. Wäa nich Leew haft, kjant Gott nich, wiels Gott es ons goot. Gott wees ons, woo goot hee ons wia, aus hee sienen eensjen Sän en de Welt schekjen deed, daut wie derch am läwen sellen. Derch dit see wie, daut Leew werkjlich es. Daut wia nich onse Leew fa Gott. Daut wia siene Leew fa ons, daut hee ons sienen Sän schekjt un ons de Sinden auftonämen. Leewa Frint, wan Gott ons soo goot es, dan sell wie ons uk unjarenaunda goot sennen. Kjeen Mensch haft Gott jeseenen. Wan wie ons unjarenaunda goot sent, blift Gott en ons un dan es siene Leew volkomen. Soo, ea wie wieda gonen, dan mott wie veleicht ons selfst dise Froag stalen. Waut es Leew? Es interessaunt, wan jie wudden jun Phone opmoaken un aun Internet gonen un kjlien bät seenen, waut Leew es. Jie wudden veschiedne Auntwuaten finjen. Ekj jleew, wie haben aula eene Idee, wie weeten een kjlien bät, waut Leew es. Oba daut es sea wichtich, daut wie aus Christen ons Vestentnis von Leew buen aun Gott sien Wuat. Wie motten weeten, waut sajcht Gott von Leew. Un daut es, waut wie wellen vondoag seenen. Waut sajcht Gott von Leew? Un hia es soo väl, waut ekj wudd kjennen von dit räden, oba wie woaren proowen, en eene Bootschoft bloos een kjlien bät deepa to gonen seenen, woo Gott ons goot es un waut Leew es. Soo, waut es Leew? Wie motten ieescht vestonen, waut es Leew, ea wie kjennen vestonen, woo Gott Leew es. Ieeschtlich, Leew es emma Poat von Jemeenschoft. Es emma Poat von Jemeenschoft. Wan wie sajen, wie doonen een Mensch leewen ooda wie sent een Mensch goot, daut es Poat von Jemeenschoft. Daut es, Leew, waut buta en Jemeenschoft es, es nich Leew. Un soo, wan wie Leew begriepen, dan daut es emma Poat von eene Jemeenschoft. Daut tweede Dinkj es, Leew mott entscheiden. Wie kjennen nich Leew bemotten. Wan wie Leew bemotten, dan es et nich mea Leew. Dan es et bloos Jehuarsaum moaken. Daut es nich mea Leew. Leew mott emma entscheiden. Leew jäwen mott friewellich jedonen un Leew aunnämen mott friewellich aunjenomen. Ekj jleew, dit es een Fäla, wua väl von ons kort komen doonen. Besondasch wie Elren. Wie proowen onse Kjinja to bemotten, daut see ons leewen doonen, daut see ons goot sent. Un wie doonen onse Kjinja soo väl Schod aun met dit. Soo es et uk met ons Eheläwen. Wie kjennen ons Poatna nich bemotten, daut see ons leewen doonen. Daut es een Dinkj, waut wie motten an de Jeläajenheit jäwen toom entscheiden. Un dreddes, Leew es Poat von goot sennen. Poa Sindach trigj sagen wie, woo Gott es goot. Wie sagen, goot sennen es daut baste wenschen un doonen fa aundre. Un daut es daut baste doonen, leewa aus daut schlajchte. Un wie sagen, woo Gott es goot. Un een interessauntet Dinkj es, wan wie sajen, wie leewen een Mensch en Plautdietsch, wie sajen, ekj sie een Mensch goot. Un soo goot sennen es Poat von Leew jäwen. Wie wudden kjennen een Wajch sajen, daut leewen es goot jäwen. Wie sent een Mensch goot un daut, waut goot es, wie jäwen daut wajch no een aundren. Wie sent een Mensch goot. Un soo, wan wie een Mensch leewen doonen, daut meent, wie jäwen daut Goodet. Un Leew es de positiv, nich de negativ. Un dan, ekj jleew, wie motten daut een kjlien bät vestonen, woo Leew vebungen es met Jnod. Jnod es de Driew, Leew es de Driew un Jnod es daut Utläwen, waut Leew en ons schaufen deit. Soo, wan wie dit vestonen doonen, Goodheit es de Unjagrunt von Leew un Leew es de Unjagrunt von Jnod. Un wie woaren veleicht lota en daut Joa een bät seenen, woo schauft Jnod en ons Gloowen. Soo, woo deit Gott ons leewen? Ooda wuarom deit Gott ons goot sennen? Ieeschte Dinkj, waut wie motten vestonen, es, daut Gott es perseenlich un Gott es en Jemeenschoft. Un wie fangen onse Series aun met dise Woarheit, daut Gott es perseenlich. Gott es soo aus en Dreeeenichkjeit en eene eewje Jemeenschoft. Hee es noch emma en dise Jemeenschoft jewast un hee es nu en dise Jemeenschoft un hee woat fa emma en dise Jemeenschoft sennen. Soo Gott es en Jemeenschoft un wiels hee en Jemeenschoft es, daut waut daut Jemeenschoft toophoolen deit, es Leew. Leew es daut, waut de Dreeeenichkjeit toophoolen deit. Nu es een interessauntet Dinkj. Wan wie wudden wellen weeten, woo wie befriet sellen sennen, wan wie sajen, wie sent junge befriede Lied, wie sent mau een poa Moonat befriet, ooda wie wellen ons befrieen, wäa wudd wie fa Rot froagen? Wudd wie soone froagen, waut mau een poa Moonat befriet sent, fa Rot, woo sell ekj mie befrieen, ooda woo sell wie toop läwen? Ooda wudd wie soone utsäkjen, waut aul 50, 60 ooda 40 Joa befriet wieren, un dee fa Rot froagen? Ekj jleew, wan wie weis wieren, dan wudd wie soone fa Rot froagen, dee waut aul lang befriet sent, dee waut een goodet Eheläwen hauden, un wie wudden an froagen, woo wie ons sellen leewen en de Ehe, daut wie goot kjennen befriet sennen. Soo es et uk met Leew. Wuarom wudd wie dan nich däm froagen, waut daut längste Leew kjanen deit? Un dee es Gott. Gott haft fa aule Eewichkjeit, fa emma haft hee jeleeft. Hee es sikj selfst en de Dreeeenichkjeit goot jewast. Daut tweede Dinkj es, Gott es Leew. Daut es nich bloos daut Gott leewen deit. Gott es Leew. En de achte Varsch von dise Varsch, waut wie läsen deeden, daut sajcht en latste Poat von de achte Varsch, wiels Gott ons goot es. Un hia es daut veleicht eene Städ en de plautdietsche Bibel, wua daut veleicht nich gaunz rajcht äwasat es. En de griechische Bibel, soo aus daut jeschräwen es, sajcht daut, daut Gott es Leew. Daut Wuat doa es, daut es Leew. Soo Gott es Leew. Daut es nich bloos daut Gott leewen deit, Oba hee es, daut es Poat von wäa hee es. Hee es Leew. Soo, wie wudden meist kjennen sajen, daut Gott, nich daut hee bemott es, oba hee deit, wiels hee es. Hee mott ons leewen, wäajen hee es Leew. Daut es bloos daut Utwirkjen, wäa hee es. Un wan Gott ons leewen deit, hee deit ons bewiesen, wäa hee es. Un dan, Gott deit ons leewen, wäajen hee es goot. Wie sagen een poa Sinnen trigj, wiels Gott es goot. Un Gott es ons goot. Hee deit sien Goodet wajchjäwen no ons. Hee jeft daut no ons, soo aus Leew. Soo, woo deit Gott ons dan siene Leew wiesen? Of wie wudden kjennen froagen, waut es siene Leew? Woo kjenn wie vestonen, waut fa eene Sort Leew hee haft fa ons? Ieeschte Dinkj, waut wie motten vestonen, daut Gott siene Leew es perfekt. Gott siene Leew es volkomen. Ekj jleew, eent von de Dinja von befriet sennen, ekj sie befriet, wie sent meist, ekj un miene Fru sent aul meist 15 Joa befriet. Un een Dinkj, waut ekj jelieet hab, es, daut ekj kom foaken kort. Ekj kom emma kort, ekj feel mie, ekj kom soo foaken kort en woo ekj miene Fru goot sie, ooda woo ekj miene Fru leewen doo. Un doa sent soo foaken, wua ekj de Nacht schlopen go un ekj wensch, ekj haud bäta Leew jewäsen. Weet jie, Gott jeit niemols to Bad un Gott jeit nich to Bad, oba bloos toom Biespel, Gott jeit niemols en een Dach un wenscht sikj to sikj selfst: "Ekj wensch, ekj haud bäta Leew jewäsen." Gott siene Leew es emma perfekt. Gott siene Leew es emma volkomen. Doa es kjeen Fäla en Gott siene Leew. Un Gott siene Leew es uk gaunz hanjejäft no eene Jemeenschoft. Ekj jleew, een Dinkj, waut mie soo schod loten deit von vondoag dän Dach, es, woo leicht Menschen daut äa Vehältnis en Jemeenschoft wajchschmieten doonen. Wan Lied sikj nich mea jlikjen doonen, dan doonen see sikj scheiden. Dan kjrieen see een Divorce. Un daut nemt nich väl, daut een Lied seenen, daut, ah, wie woaren, dit es nich wieet, dit, wie woaren doa opphieren met en Jemeenschoft sennen. Oba Gott siene Leew hieet nich opp. Gott siene Leew es derchsechtich. Gott siene Leew es stoakj. Un daut nemt, doa es nuscht, waut kaun jäajen Gott siene Leew komen, daut Gott siene Leew nich woat derchkomen. En Enjelsch saj wie, Gott siene Leew es committed. Gott deit sikj nich bloos een Dach dietlich moaken, ah, ekj woa en disen Mensch leewen, un aum näakjsten Dach, ah, mie es daut, vondoag feel ekj mie nich doano. Gott siene Leew, dee steit stoakj un dee steit secha. Un Gott siene Leew es uk mootwellich. Mootwellich. Un met dit meen ekj daut, en Enjelsch bruck wie daut Wuat intentional. Hee deit sikj wälen un hee deit daut uteewen, daut waut hee sikj wälen deit. En de griechische Sproak sent doa näajen Wieed, waut dee brucken fa disen Thema Leew. Un wie aus Christen, wie seenen aule dree en de Bibel. Oba eent steit ut, un daut es daut Wuat Agape Leew. Un dit Wuat meent, daut es eene Leew, waut Gott entscheiden deit toom bewiesen. Daut es eene Leew, wua hee daut jäwen deit. Un dise Leew es derchsechtich. Dise Leew, daut hieet nich opp. Dise Leew es stoakj, dise Leew es secha. Wan daut es nich jebut aun feeling, daut es jebut aun Entscheidunk. Näakjste Poat von Gott siene Leew es, daut Gott siene Leew deit von sikj selfst jäwen. En dise ieeschte Johanes Kapitel 4 Schreftstäd, seenen wie en de 9. un de 10. Varsch steit: Gott wees ons, woo goot hee ons wia, aus hee sienen eensjen Sän en dise Welt schekjen deed, daut wie derch am läwen sellen. Derch dit seenen wie, waut Leew werkjlich es. Daut wia nich onse Leew fa Gott, daut wia siene Leew fa ons. Daut hee ons sienen Sän schekjt, ons de Sinden auftonämen. Leew es nich Leew, ea Leew wajchjejäft woat. Wan wie sajen, ah, ekj hab soo väl Leew en mien Hoat, daut es nich Leew, ea daut wajchjejäft woat. Wie kjennen een Mensch jleichen, wie kjennen een Mensch väl räakjnen, oba Gott siene volkomne Leew, wan daut volkomen woat, daut deit ons emma aunspornen, daut wie von ons selfst jäwen doonen. Un Gott siene Leew es wuarom Gott Jesus Christus no de Welt schekjen deed. Fa die un fa mie, soo opp een Kjriez to stoawen un von Doot opptowakjen, ons een nieet Läwen to jäwen. Leew es wuarom Gott daut deed. Un krakjt soo wajch, Gott froacht, daut wie eene Leew haben, waut uk von ons selfst jäwen deit. Johanes Kapitel 3, de 16. Varsch, rät uk von dit. Un dit es een Varsch, waut ekj jleew, wie meist aula utwendich kjennen. Daut sajcht es dit: Gott siene Leew fa dise Welt wia soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aule dee, dee aun am jleewen, nich veloren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Wuarom schekjt Gott sienen Sän? Wuarom jeef Gott sienen Sän? Siene Leew fa de Welt wia soo groot. Daut es wuarom Jesus Christus jekomen es fa mie un fa die. Daut es nich, daut Gott must Jesus Christus schekjen. Daut es, wiels Gott entscheiden deed. Gott wull friewellich ons siene Leew wiesen un doaderch jeef hee sikj selfst fa ons. Wieda, Gott siene Leew kaun Sind äwakjikjen. Wudden kjennen sajen, Gott siene Leew es stoakja aus Sind. Gott siene Leew es stoakja aus Fäla. Un Gott siene Leew es rajcht. Poa Sindach trigj sagen wie, woo Gott jerajcht es. Un met dit seen wie, daut Gott es jerajcht. Hee deit daut, waut rajcht es. Un siene Leew es uk jerajcht. Daut es nich, daut siene Leew jrata es fa eena aus de aundra, wiels hee eena dolla jleicht aus de aundra. Siene Leew es äwareen fa aule. Un ekj weet nich, woo du die vondoag feelen deist. Veleicht feelst du die soo schwiensch. Veleicht en dien Läwen, diene Sind, dee sent soo groot jeworden un du läfst apoat von Gott un du feelst die met one Hopninj. Woo woat Gott die jemols aunnämen? Gott siene Leew es groot jenuach, daut hee woat jieda eena aunnämen. Daut sajcht hia, hee schekjt sienen eensjen Sän. Siene Leew fa dise Welt wia soo groot. Wan du Poat von dise Welt best, un ekj weet, du best, Gott siene Leew es groot jenuach fa die. Gott siene Leew es groot jenuach toom äwa ons Fäla gonen un ons to raden. 1. Petrus, Kapitel 4, de 8. Varsch sajcht es dit: Äwa aules seet doano, daut nuscht june Leew eena däm aundren stieren kaun, wiels Leew dakjt väle Sinden too. Ekj jleew, wie motten hia rajcht vestonen, woo Sind un Leew toop schaufen deit. Oba Leew, wan wie Jesus Christus nofoljen, daut onse Leew mott emma stoakja sennen aus een aundra Mensch siene Sind. Daut meent nich, daut wie äare Sind äwa to nuscht moaken doonen. Daut meent nich, daut wie loten ons vekloagen von Menschen. Oba onse Leew fa Menschen saul emma jrata sennen aus äare Fäla, äare Sind. Un wan onse Leew soo schwak es, daut eene Sind de Leew to nuscht kaun moaken, dan hab wie nich eene stoakje Leew. Onse Leew, wan dee soo sea es aus Jesus Christus siene Leew, dan woat dee derch Sind uk stonen. Daut meent uk, daut wie eene Leew haben, soo aus Gott Leew haft. Wie woaren daut motten entscheiden. Oba daut sajcht hia, daut Leew, daut dakjt väle Sinden too. Daut es, waut Jesus Christus deed fa ons. Gott nemt ons aun, krakjt soo aus wie sent. En aule onse schwiensche Sind, wie komen no Gott un Gott siene Leew nemt ons aun. Wan jie vondoag horchen doonen un kjikjen doonen un jie noch nich dise Leew aunjenomen han, ekj well han, daut jie sellen vondoag weeten, Gott siene Leew es jrata aus diene Sind. Gott siene Leew es jrata aus diene Fäla. Gott siene Leew es jrata aus aule de Dinja, waut du jedonen hast. Gott siene Leew es jrata aus aule de Dinja, waut aundre Menschen han jedonen no die. Gott siene Leew es jrata aus aul de schwiensche Sind en onse gaunze Welt. Gott siene Leew dakjt väle Sinden too. Reema Kapitel 5, de 8. Varsch sajcht es dit: Oba Gott wees ons siene Leew doaraun, daut Gott fa ons storf, ooda Jesus, ooda daut Christus fa ons storf, aus wie noch Sinda wieren. Woo groot wia Gott siene Leew fa ons? Daut sajcht hia, wan wie noch Sinda wieren, dan storf Gott fa ons. Ekj jleew, hia sent een poa Wieed, waut wie motten vestonen von dise Varschen. De ieeschte es, daut hee wees ons siene Leew. Daut es nich bloos daut Gott haud Leew ooda Gott feeld Leew. Daut sajcht hia, hee wees siene Leew. Un hia seenen wie wada daut volkomne Leew es emma soone Leew, waut sikj bewiesen deit. Daut Goot wajchjäwen, goot sennen. Un daut sajcht hia, daut Gott wees siene Leew. Een tweedet Poat es, wan wie uk noch Sinda wieren. Sent wie noch Sinda? Un et es väl, waut ekj von dit Thema kaun räden, oba ea wie Christen wieren, wie wie Jesus Christus aunjenomen han, wie hauden nuscht, waut tweschen ons un Gott siene Oaja äwa onse Sind stonen deed. Doa wia nuscht, waut daut oppriemen deed. Wan wie uk noch Sinda wieren, fa dän Sinda storf Jesus Christus. Un vondoag, wan du dän Sinda best, met aule diene Sind, un diene Sind, dee sent noch aule tweschen die un Gott, Gott siene Leew derch Jesus Christus es jrata aus aule dee Sind. Doa es kjeen Sinda, wäa siene Sind jrata es aus Gott siene Leew. Gott siene Leew, dee rieekjt äwa de Sind no dän Mensch un dee kjricht emma: Komm, komm no mie. Ekj jleich, waut Max Lucado en Enjelsch sajcht, daut sajcht: Gott es ons goot krakjt soo aus wie sent, oba hee leeft ons too väl, too sea, om ons soo loten aus wie sent. Ekj hab foaken met Menschen jerät un see wellen Jesus Christus aunnämen, see wellen fa Jesus Christus läwen. Un see haben foaken no mie jesajcht: Ekj well mien Läwen ieescht een bät oppfiksen. Ekj well ieescht mien Läwen een bät bäta moaken un dan woa ekj Jesus Christus aunnämen. Waut ekj jeseenen hab, daut es nich soo foaken, daut soon Mensch no Jesus komen deit. Gott well nich han, daut wie sellen ons Läwen oppfiksen, ea wie komen no am. Hee kjricht ons vondoag, daut wie no am komen, soo aus wie sent. Un dan woat hee ons halpen, onse Läwes oppfiksen. Wuarom? Gott es ons goot. Soo mott wie ons selfst dan froagen: Es Gott siene Leew onbedinjt? Ooda en Enjelsch wudd wie sajen: Es Gott siene Leew unconditional? Es doa waut, waut Gott siene Leew hindren? Es Gott siene Leew jlikj derch äwareen fa aulem? Ekj jleew, dit es interessaunt, woo wie dise Froag stalen. Ekj jleew, wie motten en jewesse Dinja vestonen. Dit es wuarom daut soo wichtich es, daut wie vestonen, daut Jemeenschoft es Poat von Leew. Gott siene Leew es äwareen fa aulem. Dee es groot jenuach toom jieda Sinda raden. Gott haft jieda Mensch jemoakt un Gott jleicht jieda Mensch. Oba Gott es bloos en Jemeenschoft met soone, wäa am aunjenomen han un wäa wadajebuaren sent. Een Wajch, woo wie dit kjennen erkjläaren, es dit. Wie han Leew fa väle Menschen. Oba wie han bloos eene Sort Leew fa onse Frues un ons Maun, wan wie befriet sent. Wuarom ha wie eene aundre Leew fa dee, waut wie nu befriet sent? Wiels wie sent en Bund met an. Un de Bund, daut Jemeenschoft, waut wie han met an, es daut, waut de Unjagrunt es fa eene butajeweenelje Leew. Un soo, ekj meen nich met dit, daut Gott haft eene jratre Leew fa soone, waut Christen sent. Oba wiels Leew vebungen es met Jemeenschoft, ekj saj, daut Gott haft eene deepre Leew fa Menschen, waut am aunjenomen han. Wiels hee eene Jemeenschoft haft met dee. Dee, waut Jesus Christus nich aunjenomen han, wäa nich wadajebuaren sent, dee han noch nich eene eewje Jemeenschoft met Gott. Oba wan wie Gott aunnämen doonen, dan komen wie en eene Jemeenschoft nenn, wie sent jerat, doa steit nuscht mea tweschen ons un Gott, onse Sinden sent aufjenomen derch Jesus Christus. Un dan es doa eene Jemeenschoft, waut jebut kaun woaren en Leew, wua wie eenen aundren lieren kjanen. Spricha Kapitel 8, de 17. Varsch sajcht dit: Ekj sie dee goot, dee mie goot sent, un dee, dee no mie sieekjen, finjen mie. Soo, daut es sea wichtich, daut wie vestonen, daut Gott siene Leew es äwareen fa jieda eena. Oba siene Leew kaun bloos deepa gonen en Jemeenschoft met soone, waut am aunjenomen han un waut een eewjet Läwen en Jemeenschoft han met am. Dit es, wua wie woaren vestonen, daut Gott siene Leew es erleesent. Un waut ekj meen met dit es, daut Gott siene Leew well emma daut nämen, daut Jemeenschoft waut nämen, waut twei un twei jegonen es, un daut erleesen, daut toopsaten, daut waut twei es, daut veseenen. Wan wie jebuaren sent, wie sent en Sind jebuaren. Un wan wie Sinden doonen, dan es onse Jemeenschoft met Gott jebroaken. Dan steit onse Sind tweschen ons un Gott. Wie wudden kjennen sajen, daut Vehältnis es twei. Un wie aus Menschen kjennen daut vestonen. Wie haben aule Frind veloaren derch Sind. Wie hauden Frind, wua wie een goodet Vehältnis hauden, dan kjeem doa waut tweschen. Un nu es daut Jemeenschoft twei. Nu komen Menschen nich mea toop. Daut es waut Sind deed fa onse Jemeenschoft met Gott. De Sind bruak de Jemeenschoft. Oba Gott siene Leew es groot un Gott siene Leew kjricht ons emma trigj. Un Gott siene Leew es trakjent. Un dit es wua daut wada soo wichtich es, daut wie vestonen, daut Gott es Leew. Hia es daut soo wichtich, daut wie vestonen, daut Gott siene Leew deit ons nich bemotten. Gott kjricht ons nich en eene Jemeenschoft nenn, en eene Leew nenn, wua wie motten am leewen. Gott siene Leew deit ons kjrieen. Un Gott es leeftolich en woo hee ons kjrieen deit. Wan du vondoag hia en de latste poa Wäakj, ekj weet nich, wua du steist met Gott. Oba wan Gott die opp een Hoat lajen deit un die kjrieen deit, toom am aunnämen, daut du daut eewje Läwen kaust han derch Jesus Christus. Daut es Gott siene Leew, waut die roopen deit. Daut es Gott siene Leew, waut die trigj kjrieen deit no am. Un dan, Gott siene Leew es daut, waut ons en Jemeenschoft hoolen deit met Gott. Wie moaken aule Fäla. Wie wellen nich, oba wie doonen. Wie sent Menschen. Un Gott siene Leew, dee hieet nich opp, wan wie Fäla moaken, wan wie Christen sent. Gott siene Leew kjricht ons emma trigj, daut wie ons fresch oppmoaken doonen met am. Daut wie Vejäwunk froagen doonen. Daut dise Jemeenschoft kaun wada foadich un volkomen sennen. 1. Johanes Kapitel 4, de 18. Varsch sajcht et dit: Un wie brucken ons nich ferchten fa eenen, dee ons werkjlich goot es. Soo aus hee ons rein goot es, moakt aule Angst en ons onneedich. Wäa sikj noch ferchten deit, en däm es de Leew noch nich tusich jeworden. Wiels ferchten deit eena sikj fa Strof. Wan du Angst hast von Gott en dien Hoat, dise Varsch sajcht ons daut, du hast noch nich Gott siene Leew werkjlich vestonen. Daut sajcht, soo aus hee ons rein goot es, moakt aule Angst en ons onneedich. Wan wie vestonen Gott siene Leew fa ons, daut meent, daut wie nich ons enjsten brucken von Gott. Daut es goanich needich. Ekj weet, väle von ons wausen un sent wajch opp, ooda wie sent jelieet fa mearere Joaren, daut wie sellen ons enjsten von Gott. Un daut es Poat von dit, un ekj hab nich Tiet om trigj gonen, poa Sindach trigj sag wie, woo Gott es heilich. Oba wan wie en dise Jemeenschoft han, sent met Gott, daut sajcht hia, Angst es onneedich. Un ekj well vondoag no soone räden, waut wajchjewaundelt sent von Gott. Gott siene Leew fa die es groot. Un Gott siene Leew kjricht die vondoag, daut du trigjkomen deist. Daut sajcht hia, daut du brukst die nich enjsten. Leewa, du saust trigjkomen un daut Gott siene Leew wada tusich kaun woaren en die. Soo, wie seenen, woo Gott ons goot es. Nu well ekj bloos een kjlien bät räden, woo wie nu Gott sellen goot sennen. Matäus Kapitel 22, 36 bat 38 sajcht et dit: Meista, waut es de jratste Jeboot em Jesaz? Hee säd to am: Du saust dän Harn, dien Gott, met dien gaunzet Hoat goot sennen, un met diene gaunze Seel, un met diene Jedanken. Dit es daut jratste un ieeschte Jeboot. Waut es de jratste un ieeschte Jeboot? Wie wudden kjennen sajen, dise gaunze Bibel, waut es daut jratste en dise Bibel? Waut es daut wichtichste? Waut es daut ieeschte? Wie sellen Gott leewen, wie sellen am goot sennen. Et es nich, daut wie sellen am bloos jehuarsom sennen. Wie sellen am, daut sajcht, met onsen gaunzen Hoat goot sennen. Ekj jleew, fa mie traft dit mie daut deep aun. Wiels daut es väl leichta, Gott jehuarsom sennen, foaken aus Gott to leewen. Wie moaken ons soo drock met de rajchte Dinja doonen, daut wie vejäten, daut wie sellen Jemeenschoft buen met Gott. Wie sellen Gott goot sennen. Gott goot sennen. Gott leewen es väl wichtja aus Gott jehuarsom sennen. Un ekj saj nich, daut wie sellen Gott nich jehuarsom sennen, oba Leew kjemt ea aus jehuarsom sennen. Wan wie moaken jehuarsom sennen ieescht, daut es sea schwoa, daut Leew woat komen lota. Oba wan wie Leew ieescht moaken doonen, jehuarsom sennen woat lota komen. Daut es sea wichtich, daut wie onse Leew fa Gott ieescht moaken. Un dan sajcht Jesus hia, woo wie Gott leewen sellen. Wie sellen von gaunzem Hoat un onse gaunze Seel Gott leewen. Daut meent, wie sellen nich bloos sajen, wie Gott leewen, oba wie sellen von Hoat Gott leewen. Daut saul werkjlich sennen. Daut saul nich bloos soont sennen, waut wie ons väanämen un proowen to unjawiesen, woo väl Leew wie haben. Ekj jleew, wie moaken ons foaken väl to drock met een Bilt no aundre wiesen von wäa wie sent. Wie stalen ons soo opp aus Christen, waut eene deepe Leew haben von Gott. Un wie doonen aule Sorten Dinja, om dit proowen to bewiesen. Oba bennalich hab wie soone Leew nich. Daut es wichtich, daut onse Leew iernst es un daut et em Hoat es. Un dan sajcht daut hia, daut met aule diene Jedanken. Soo, Leew haft nich bloos Poat von daut Hoat, Daut es nich bloos Poat von ons Hoat, daut es wua daut aunfangen deit. Oba Leew saul uk Poat sennen von onse Jedanken. Un dit es Gott siene Wajch toom sajen, wie sellen entscheiden toom am leewen. Doa sent Tieden, wua ons Gloowen woat dreech gonen. Doa sent Tieden, wua onse feeling dreech sent un kolt woaren. Oba wie sellen entscheiden toom Gott leewen. Un ekj denkj, waut mie foaken interessaunt es, es wan Menschen no Jesus Christus komen, see nämen Jesus Christus aun, un niee Christen sent, niee Babys en Jesus Christus. See haben soon Fia en sikj. Un dan nemt foaken nich lang un dan komen see no mie un froagen: "Wuarom es de Fia utjegonen? Waut es oajch met mie?" Un ekj hab jelieet, dit es een goodet Dinkj. Nich daut daut Fia utgonen deit, oba daut de Jemeenschoft endren deit, daut et deepa gonen deit. Un krakjt soone Wajch, woo onse Eheläwen endren deit äwa de Joaren, de ieeschte poa Joaren en Eheläwen, daut es soo jebut aun feeling un ne deepa, daut es ne Fia tweschen de Lied. Oba de Jemeenschoft woat deepa un deepa, un wan daut jebut aun dise Entscheidunk, soo es et uk met onse Leew fa Gott. Doa sent Tieden, wan veleicht em Aunfank daut bloos aula aun Fia jebut es. Oba lota woat et jebut aun eene Entscheidunk un doa woat eene deepere, stoakjere Jemeenschoft doaderch. Un daut es wuarom Gott sajcht, wie sellen am leewen met onse gaunze Jedanken. Un dan, soo aus ekj aul säd, deed, wan wie Gott leewen doonen, daut dän Aunfank es, wie woaren onse Leew bewiesen met Gott nofoljen. 1. Johanes Kapitel 5, de 3. Varsch sajcht et dit: Wan wie Gott goot sent, dan hool wie siene Jeboten. Un siene Jeboten sent nich schwoa. Wan wie Gott goot sent, daut es de Aunfank. Dan woa wie siene Jeboten hoolen. Wan wie proowen siene Jeboten hoolen, ea wie am goot sent, daut schauft nich. Wie motten ieescht Gott goot sennen, wie motten ieescht ne Leew haben fa am, un dan woat daut siene Jeboot hoolen von doa rutkomen. Un dan, de näakjste Varsch en dis Matäus 22, sajcht et soo dit. 39 bat 40. Un daut tweede Jeboot es met dit jlikj: Du saust dien Noba jrod soo goot sennen aus die selfst. Opp dise beid Jebooten henjt de gaunze Jesaz un uk de Profeeten. Daut waut Gott en ons schaufen deit, de Leew waut wie han fa am, daut woat äwaschälen, soo daut de Leew es fa aundre. Daut es foaken daut wie Gott leewen derch aundre Menschen leewen. Wan wie aundre leewen, daut es daut utläwen de Leew waut wie han fa Gott. Un trigj en onse 1. Johanes Kapitel 4, de Poat von de 7. Varsch sajcht et dit: Wäa doa Leew haft, es von Gott jebuaren un kjant Gott. Soo, wan wie Leew wiesen doonen no aundre Menschen, daut wiest daut Gott en ons schaufen deit. Un dan, wan wie aundre Menschen goot sent, daut deit aundre bewiesen, daut wie no Jesus Christus jehieren. Efeesa Kapitel 5, 1 bat 2 sajcht et dit: Aus Gott siene leewe Kjinja, sträft emma ennalich to woaren. Hab soone Leew eena toom aundren aus Christus fa ons haud. Un siene Leew fa ons opfad un sien eenen scheenen Jeroch aun däm Gott sien eenen Jefaulen haud. Wie sellen soone Leew han, eena toom aundren, aus Christus haud fa ons. Un dit meent daut wie woaren eena aundren leewen, goot sennen, wan et uk schwoa es, wan wie uk entscheiden motten. Un dan, daut es derch onse Leew daut wie aundre wiesen doonen, daut wie no Gott jehieren. Johanes Kapitel 13, 35 sajcht et dit: Wan jie Leew eena aundren haben, woat aulemaun seenen, daut jie miene Jinja sent. Es ons Zeichnis von daut Evangelium, waut Gott ons jejäft haft, stemt daut Evangelium met Leew? Besonda en dise Tiet, wua wie nu sent, mie es daut werkjlich sea schod, woo väl Haus Christen bewiesen doonen aun daut Internet. Wie sent Menschen, waut foaken doll sent un Haus bewiesen doonen aun Facebook un wua emma wie Dinja sharen doonen. Wie sellen Menschen sennen, waut jnädich sent, waut leeftolich sent. Un ekj saj nich, daut wie sellen nich seenen, waut de Woarheit es. Daut es nich, waut ekj meen. Oba woo wie Dinja bewiesen doonen, daut mott derch Leew jedonen. Wie sellen väl mea Leew bewiesen, aus wie ons oppräajen doonen äwa jewesse Dinja. Sent wie Christen, waut Leew bewiesen doonen, ooda sent wie soone, waut äwakomen sent met Angst un met Oaja? Daut es derch onse Leew, daut Menschen kjennen seenen, daut wie no Jesus Christus jehieren. Ekj well vondoag schluten met von Reema Kapitel 8, 35 bat 39 läsen. Un dise Varschen, ekj hop, woaren vondoag fa ons een groota Troost sennen. Waut kaun ons von Christus siene Leew wajchnämen? Un ekj well han, wua emma du best vondoag, hast du dise Froag en dien Hoat, daut du woascht eemol wajchfaulen von Gott siene Leew? Waut kaun ons von Christus siene Leew wajchnämen? Sajcht hee wieda: Sullen Lieden ooda Angst ooda Vefoljunk ooda Hunga ooda Oamoot ooda Jefoa ooda Schwieet? Ooda soo aus jeschräwen steit: Om dienthaulwen woa wie dän Dach äwa han jeschlacht. Wie woaren aus Schlachtschop aunjeseenen. Es dee ieeschte von dise Dinja, waut kaun ons Jesus Christus siene Leew wajchnämen? Un dan 37 sajcht hee wieda: Oba en aul dit hab wie de Äwahaunt, om däm sienthaulwen, dee ons goot es. Ekj sie mie secha, daut nich Doot ooda nich daut Läwen, nich Enjel ooda Jewaulten, nich Jäajenwoat ooda Tookunft, nich de Welt äwa ons ooda de Welt unja ons, ooda irjent eene aundre Kreatua ons von Gott siene Leew scheiden kaun, dee en Jesus Christus, onsen Harn, es. Lot ons schluten met een Jebäd. Leewa himmlischa Voda, dankscheen fa diene Leew. Jesus Christus, dankscheen, daut du hast diene Leew bewäsen, daut du aum Kjriez stoawen deetst fa ons un vom Doot oppstonen deetst. Un Heilja Jeist, dankscheen fa de Leew, waut du utjegoten hast en onse Hoaten, wie wie Jesus aunjenomen haben. Un Gott, ekj bäd vondoag, daut du woascht ons roopen. Du woascht jeduldich sennen. Wie weeten, du best jeduldich. Oba du woascht diene Jeduld wiesen no ons. Daut en dise Tiet väle woaren Jesus Christus aunnämen. Väle woaren en eewje Jemeenschoft nenkomen met Gott. Un wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Hab eene goode Wäakj.